God kvöld, kæra lúftarar. Þetta er utanfokalistin. Svínast að velja að kannan ég út fyrir að við standa alltaf á 8,9% á eðkvöðunum. Við erum alltaf vaukari en á einn ljóspilsnar með 2,8%. Hví, tísku velja mig, ég fari ekki nýjur að dena ting að teka mig út úr Júdas pengum. Ég fari ekki en gong að gera som Jakob Hágård og bruka pengarna som ég fæði fyrir hverju eðkvöfu til pilsur og öl, nói. Og ég ætla bara að tósa fyrrist á fölkaringi. Já. Utan tólk. Tór hefa bara ótt að gera og til að skilja hvernig ég sigi. Og ég kann alltaf vísa að berga þess uppmálan frá 1400 Og það sem denna ekki vit að ég hafi ótt í vræstilsi og í erminni. Ég alltaf maður auðvitað að vísa að segja brefa. Tegi ondse vanda. Og 2019 svo passlanda denna að það færa að færa 800 ára daginn fyrir að Dannebrog flei í gróna að Valdemar sær kontjen á Danmark til líkin hattu sessu dangsflagg hattu rátt maltesist riddaraflagg okkur maltesist riddarar hefa verið estan fyrir þá erum að mista flagg til verið nekki vindur og flaggi til flugur gróna Valdemar kontju og hann sér að þetta er himli og kalla þetta fyrir Dannebrog til eufórt þetta var 1219 þetta var 221 ár Bergarsáttmála. Fær á vel og vil út af flokkalista. Og ég lofi 8 glas fyrir knjúst. Ikki 8, það er einasta 8.